Ingi, ætti að spila? Ingi, þetta er fín. Það er ekki ljóð, sjáðu? Hann lækkaði. Það er hérna. Það er Þú er ekki rosa háa í þessum þessum. Nei, þetta er betur fyrir. Alltaf. Það er mjög hægt hægt hvort þú væri online á hann og þá varum ekki á. Nei, við vorum komin online. Þú bara. Davíð, þetta er mynd. Þetta er tíngja fyrir okkur. Ingi, ætla að syngja? Vá!